Hemos vivido muchos días asustados, muchos días encerrados en casa, en la penumbra, sin sentir el aire en nuestra piel, aguardando con miedo, con esperanza, con desesperanza, con anhelos, con desánimo. Hemos aprendido a hacer colas con civismo, a hacer nuestras propias mascarillas, a cocinar, a cuidar los unos de los otros, a querernos en la distancia, a tomar el sol en nuevos espacios, a inventar nuevos saludos, a racionar el papel higiénico, a reírnos en la adversidad, a hacer teletrabajo, a no trabajar, a valorar lo público, lo de todos. Sabemos que aún falta mucho para vencer al coronavirus. Nuestro sistema sanitario, nuestras residencias de mayores, han vivido y siguen viviendo momentos de angustia y estrés que serán difíciles de olvidar. Permanecer en casa tanto tiempo ha sido muy duro. Mantener el distanciamiento social, no poder abrazar a nuestros seres queridos, va a seguir siendo muy duro. O quizás lo puedas ver como un privilegio. Un privilegio para estar a salvo nosotros y un privilegio para darle un respiro a nuestro planeta, que es nuestro único hogar. Porque ha mejorado la calidad del aire, nuestros ríos bajan más limpios, han caído las emisiones de CO2 y se ha reducido el tráfico ilegal de animales salvajes. Vendrán tiempos mejores. No será igual que antes. Muchos se nos están quedando en el camino. Demasiadas heridas como para no dejar cicatriz. Pero algún día veremos todo esto como un mal sueño del que fuimos capaces de despertar. Las calles volverán a llenarse de vida. Los parques de niños jugando. Los bares de amigos. El campo de senderistas. Los festivales de espectadores. Y nos volveremos a abrazar con nuestros seres queridos. Todo eso va a suceder porque seremos responsables. Iremos paso a paso, despacio, con prudencia. Y cuando suceda, aprenderemos a apreciar todo aquello que antes dábamos por regalado. Aprenderemos a mirarnos a los ojos ilusionados, a valorar un abrazo, un beso, la brisa en nuestra cara. Y, ojalá, aprenderemos también a valorar y cuidar nuestro hábitat, el único que nos puede proteger de otro mal sueño. Que todo es lo contrario de ninguno, que juntos somos más, que dos más dos son uno. Falta silencio más inoportuno, parar para intentar correr detrás del humo. Parar para intentar correr detrás del humo.